Hanjang Langso Sport Association affiliated Inter-Club Football Championship 2020 Aparman Pangcheng Pon. Hanjang Langso pulling along BJP Arat atum Pandit Dindayal Upadhyay Amhang Kitekanu Katalon Pon. Non malam are flip flipin ajok Puthot Langpi Alang Roy lang nang Kangbak 2. Kardong Pinyane kang sama bertal long peneli thare mono singti non bertang ton pen arjuponik thar. Manghu meme peneng anengkan kopi si ceplang jine apir the pen corona awor akram chot kalesi non malam arwe kejang cimit me pin ajok pining ningkan isivet angbong Langpi Alang ke thenang Kangbak Phongner kep anoposi rada tumpen ningri jolopu niletumasa hemalong betanang pale. Non malam arwe kejang cimit me pin pen ajok kedam tang chiti ingkoi rapliar ni porphai ke thompen Langpi aro along ke do amtereng net ko demalong lang ke khang one dep pen ajok long phoget ke tholobon setame lang ke the parprik ajok hongkram arong pen danglok thongkepra hini arong an lang inglum thailo lapen lakadu kavidon pharokre ke thom ansose do Pining ningkan isivet ang bongsi Phongner kep an lang ke thewang lo bontame labang soang bong pen nona phong alang ke the kewang henlo ahir kang tang nailo lapen rongrop ajo anta langsi inglom thai an pinlo napen towar pi antame langsi ingbak sailo langkang lom ed rong arat atum kichoji afan kachutun ji adim anta langkang lom ed ajok adimaklong avedadlo lapen hemarlo boha along antame langsi ingbak sai an pinlo Nona mat ke langkang lom ed rong aratum ingtui mucot adim along ansi cipacong dam nang lo lapen hormu hortar antame akang tui mucot adim along si ceroy pon lo athe labangso alang ke thebji kalesi nang bat boblang pose hadak rong arat atum nang pachinidun pose nile toma pherang ke pen betanang pale dong kamu kampen digando terang Karbi Daily News. Chitini phai ingkoi rapor ni Hanjang Langso Sport Association affiliated Inter-Club Football Championship 2020 Hanjang Langso Sport Association Pathu Aklamalong Kapangcheng Pon Pusinile Tomasai Hemalong Betanang Pale. Bangso Hanjang Langso Sport Association affiliated Inter-Club Football Championship 2020 Afarman Hanjang Langso Sport Association Alama Intur Pon Pe Afrang Hanjang Langso Sport Association Kikim Kapamitu Asahem Alhi Sarpo Laka Kretroksi Bukajan LAC IMLA Dr. Numal Moment Ahin Pen Ingpu Pon Kapatu Kecheng Angthek Hanjang Langso Sport Association Amaipu Akhai Jibon Chandra Pathok Ahin Pen Hanjang Langso Sport Association Alama Pangjar Pon Alang Lilong Hanjang Langso Sport Association Achun Bangsar Amit Pratap Terang Lapen Hanjang Langso Sport Association Asaihem Achun Bangsar Jameson Turun Atomsi Hanjang Langso Sport Association Alama Kapangjar Alam Cerabdun Lama Pangjar Pondet Api Hanjang Langso Sport Association Adun Maipusar William Singnara Ahin Pen Kacetong Alhi Atumaphan Arat Angno Karbi Apoho Pen Man Piponsi Patini Pon Alhi Kacetong Donatum Lakakre Thoksi Bukajan LAC IMLA Dr. Numal Moment Alhi Sarpo Chopapangchak Alhi Deopane Constituency IMAC Sar Mukut Mahanta MAC Bapuram Kisko Champion Trophy Adonar Sar Langtuk Timung SK Atum Cetong Donsi RDP Don Lasoki Hanjang Langso Sport Association Amaipu Pen Japon Linsi Alhi Sarpo Lapen Kacetong Alhi Atum An Kapathuji Abangpu Atumaphan Kardom Jipidamsi Alhi Sarpo Pen Kangpu Alam The Jaidet Api Alang Libol Ipum Kitur Pensi Labangso Kapathu Cheng Pon Kapathu Kacepate Ponceng Laki Kongching Football Club Lapen Tingniel Achig Youth Club Ang Bongsi Kapathu Cepate Pon Kapathu Ang Bong Chitim An Pathu Pontang Det Api Hanjang Langso Sport Association Ahin Pen Karditang Akhai Joyram Piso Akarjong Sininghem Rengni Kapadudun Theglong Ji Aphan Minute Isian Arnam Arni Aphan Ahai Hang Pidun Labangso Kang Puamai Long Karbilamet Amai Hanjang Langso Aro Ahin Penta MLA Akhai Aphan Pinpuralo Pajirdun Kijoda Por Hot Kongching FC Atum Goal Phopen Tingnial Achik FC Atum Aphan Thapsi Chepahai Pong Kapathu Cepate Judet Api Sar Bisnu Lekthia Ahin Pen Man of the Match Anong E Pajir Pong Kapathu Cepate Judet Api Sar Bisnu Lekthia Ahin Pen Man of the Match Anong E Pajir Pong Man of the Match Anong E Kachepalong Pon Abang Phulake Kongching FC Pen Jersey number 4 Thare Somas Narjari Sar Bisnu Lekthia Alangli Man of the Match Anong Eke Alang Kaching Hon Aphu Banghini Kaletang Langmang Lekthi Lapen Kaletang Pongka Lekthi Lapen Alang ni Kaching Hon
afisar pi kalitang sangpi sadhin derang pi amen pensi pi pajir pon. Hanjang langso pen Jameson teron lapen Trison Lekphi Karbi Daily News. Citini phai ingoira phawarni ada polphai troksi malom hanjang langso polling along BJP ara datum Pandit Dindayal Upadhyay amangke thek katalon posi nilito masai hemalong piutanang pale. Labangso Pandit Dindayal Upadhyay amangke thek katalon along hanjang langso polling amai pusar harsing kathara hin pensi BJP alama pangjar pon. Labangso amai long Sakti Kendra akon menor sar sonterang BJP Saropothar constituency Mohila Morcha achun bangpi sangpi kaphui kathar pi Saropothar constituency Mondol committee klempang pusar langtukro lapen Saropothar constituency Mondol committee along youth minority amai phulapen kongchun bangatum chitong donsi mayar dipidu. Labangso amai long board committee Mohila Morcha sarmaratum lapen riso ejangatum ta chitong dun. Pandit Dindayal Upadhyay ki inut pirthe mahang ke thek nongnam kache thangklong rat kachari kamun thikang jang abang phulo. Alang like inut det kapacheng thur don thek ji afan pura isi akimi kamunthi parsik pensi isi abidi ekatmo manof darshan pukapaklang abang phulo. Alang like inut BJP a party amahanga pathek vek abanglo. Alang lison elitum kadukaweta kachali donsi kemi kichoka sai klempon bomnang jipusi mayalo chethan pon. Lanjo takalesi non kewang jiarni lapen aningkan ko pusonsi kiklem kedang ponjima pu alam hehuta labang so amailong chingwai chingsai pon. Handang na so pen Trison Lekphi lapen Jameson teron Karbi Daily News. Piniarni dung sama berita ke lapan sekang ton ponek lo langik bom dami Karbi Daily News dome thagme kurwang thu.